O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. E fia faaaogaina pea le autu o lenei aso e fai ma auau o manatu o le failauga. Fai mai le autu, ua mavala mai ata o le faaolataga. Ua mavala mai ata o le faaolataga. E i ai le upu faa-Samoa e faapea, e tu manu ae le tu logologo. E tu manu ae le tu logologo. Samoa ma ona upu fai i lana aganuu ua taoto a o se alaoo pei ona masani ai upu faatulafale. So o se nuu lava ma so o se afioaga, e i ai le tagata e taua o le savali. Le tagata lea e taua o le savali. Tofu uma nuu o Samoa ma le tagata lea. E taua tele le galuega a le tagata lea. So o se mea lava e finagalo ai le nuu, e logo le tagata lea, e alu e logo le nuu. O le tagata la lea e tau o le savali. Afai la e alu le tagata lea ua autasi le nuu e alu e logo atoa le itumalo, ona alu lea o le tagata lea tu i luma o le auala ma valaau leotele, ia lagona e tagata uma le leo o le tagata lea, atoa ma le feau la e avatu. A uma, alu i le isi pitonuu, alu i le isi pitonuu. So o se taimi lava ua maea ai ma autasi ai se finagalo o matai o le afioaga, faapea atu loa i le tagata lea, ia, logo le nuu. Ona alu atu lea o le tamaloa lea po o le tagata lea e tau o le savali, ua manu, mea la lea e tau o le manu, tauvalaau. O se faataitaiga la lea o le a ou faia. Tu lava le tagata lea i totonu o le moa o le nuu po o fea, valaau leotele. O taeao o le a fonoa ai le malae o maatavale. Matai e tatau ona i ai uma, faletua ma tausi ma taulelea. Ta le fitu ua i ai uma i le malae o maatavale. O lou le auai o le a tu le tootoo ia te oe. Alu i le isi pitonuu, faapena foi. O tagata uma e faalogo i le tagata lea. E tuufesilisili foi po o le a le mafuaaga o lea fono. E tatau ona tapena i ai tagata uma. Lua, e tatau ona i ai tagata uma e tusa ma le savali lea ua manu. E tai faapena se vaivai o le failauga e tau faamatalatala ai le galuega a le perofeta o Malaki, lea na tatou faitauina i le aso lenei. Tele ina faaaogaina e le Tusi Paia le upu savali i perofeta a le Atua. So o se mea lava e finagalo ai le Atua, logo ana perofeta. O le savali lea a le Atua i le nuu. E faapena la le perofeta lea o Malaki. O le savali a le Atua i le nuu, foi mai, foi mai i le Atua. O le taimi lea e tuumanuo ma tuutauvalaau ai Malaki le perofeta, o le taimi o le fulitua o le nuu. Ola le amiotonu, ola soona fai. E oo lava i le au ositaulaga, ua le faamaoni i le latou galuega. E oo lava i tagata lautele, fulitua, ola masalosalo. Ae i le aoaotetelega o lea vaai i le lesoni na tatou faitauina, o le feau a Malaki i le nuu, foi mai, aua tou te ola masalosalo, e sau lava le Atua. Afai ua outou fiu e faatali, pei ona osi feagaiga ai outou matua talu anamua, e sau lava le Atua. Foi mai ma liliu mai. E i ai le taimi e sau ai le Atua. Fai mai le tala lea e i i, e sau le Atua i lona malumalu. O lona uiga i le faamatalaina ma se vaivai o le failauga, sau sao lava le Atua ia te oe, sau ia te au. O le feau a le perofeta, tapena ma sauni, e te le iloa le taimi, e te le iloa le taimi e sau ai le Atua. A oo ina sau le Atua, e te le alo ai. E lua mea la e sau ma le Atua, sau ma le faaolaina, sau ma le faamalaieina. Sau le faamanuiaina, sau ma le faafanoina. Foi mai, foi mai i le Atua e tapena ma sauni Lana faaolataga o lo o sau maia. O se feau momoli foi lea a le Aposetolo. O moomooga alofa ia a le Aposetolo i le Ekalesia i Filipi. Faamalosiau i le Ekalesia, ia o tutumau, ia o tumu outou i le alofa tunoa. Tumu outou i le alofa tunoa ia Iesu Keriso, ia viia ai le Atua. A tatou manatu i le tutaumanuo ma le tauvalaau a le autu o le aso lenei, ua mavala mai ata o le faaolataga, e le taumate ua i lou finagalo ma lou loto i le vaitau lenei. Le vaitau o le liutino tagata o le Atua. Se i sau se i saili oe, saili au. O le fesili la, ua e tapena la? Ua tatou tapena? E le o se mea faatoa tupu, e le o se feau e tau matemate pe tau masalosalo. Leai, o le feau ua loa ma ua matua, a o le toe tuutaumanuo o le perofeta ma le faamalosiau o le aposetolo o nuu ese, tatou tapena ma sauni. Ua e tapena la pe ua ou tapena tatou te talia le afio mai o le liutino tagata o le faaolataga i lou soifua ma lou ola? O lena lava e ia te oe le tali, o lea foi e ia te au le tali. O le a sau tali manaia, a o le a e fia faafofoga foi po o le a sau tali? Ou te talia so o se valaauga. Ou te talia so o se valaauga e finagalo ai le Atua i le mea tatou te tautua ai, galuega, o le a lava tatou tiute ma o tatou faiva e faasino ala e le Atua tatou te galulue ai, fai lena ma le faamaoni e viia ai Lona Suafa manumalo, aua o Ia o le Atua na te silafia mea uma. O le afio mai o le Atua liutino tagata, e le gata o le saili, a ia faaolaina oe, faaolaina au. E ala i lona maliu tiga i luga o le satauro. Tatou te aai i lona tino ma tatou inu i lona toto, o le ipu o le feagaiga fou mo oe ma au. Ia fai lea ma faamalosiau, ia tupu ai pea lo tatou ola faatuatua ma faaaogaina lo tatou faatauvaa i lo tatou valaauina i so o se feau ma so o se galuega. Manuia lo tatou alofaiva atu, tatou te faatalitali i le afio mai o le faaolataga. Talia i totonu o lou aiga, talia i totonu o tatou aiga, talia i totonu o outou finagalo ma o tatou loto. Manuia lenei aso, manuia lo tatou aiga. Suafa o Iesu. Amene.